Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Matthew Kapitulo 10, versikulo 29 kan 30. Iti may sa asinti mo, makagatang kayo iti dua asa lapingaw. No pay kasta, awan matnag, uray may sa kada kayo, no di ipalubos ti amayo. No may papan kada kayo, uray dagiti buokyo, na bilang da aminan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Milagro, pare. Milagro at talaga tinapasamak itay. Huwag nga rod, pare. Agaasam man, tas saan anadalapos di dakkel at truck da ita jeep mo, idi nagdiretso iji rangkis? Sapay nagado ti pasaheros ko. Apuro pa estudyante. Managkararag ka ngamin, pare. Wan pare. Talaga aman na kay misaak. Kanagbasbasak iti Biblia. Iso nga rod, asan ano da ita ipaspasada ma jeep, pare? Sabali at talaga, no napigsaka kini Apo Diyos. Joanna, anya pa'y later aramidom dita, mangsindikan iti kandila, kani brown out. Birbiro ka nga ro ti kandila. Indulin ko dita paladpad, dita kusina. Umanungat ngamin. Nay, apa ang nakasipsip nga dito'y balay? Ay, brown out, marurudak nga rod, kanayon matla a brown outen, awan pa'y ganas nga agbayad iti kuryente no kastoy. Panagkunak. Nadadaal tilin niya ti kuryente. Gapu iti disgrasya na pasamak ijay highway. Ay na, awan bibiyang ko iti disgrasya nga ibagbagam. Ay na, bakit? Kat no danda ni dinalapos jay nagdakkel atrak, ti iman manehok a jeep. Kat? Pagyamanak iti apo. Tasaan ang nadalapos jay jeep nga iman manehok. Kan saan kami anaan-ano kadagiti pasaheros ko. Joanna, sinjamon aji kandela. Ay, nagbuntog lakit din ayat ti panaggungunay ta anak mo. Itay pa nga ungat ni Mami. Apay ngamin aya nga agungat-ungat ka bakit? Kasano ajak agunget kat kalat anag brown out sa anak pa'y anak kaluto. Ala. Siya kung ti agluto. Tapno saan kan nga agungungat. Ay, Agtugaw kayong aminan, Mami. Saan kan tumat ngamin nga ginina na? Isu nga ungat kayo nga ungat. Stress ni Mami, Joanna. Isu akasta. mala, agtugawak kat da kayo lang ti agtrabaho dito'y balay. Kita man no anya ti pagbanbanagan ti biyagyo. Daddy, nag-text si classmate ko. May isa ka nung gayam kadagiti naglugan ijay jeep mo. Idi mapasamak ti disgrasya. Aya. Oray la ka nung makasangit ni Mami kan daddy na. Idi inistorya na kadakwada ti napasamak. No dinalapos na kami jay dakkel atraka. Sigurado, natinag kami mat itirangkis. Saan gayam nga ang angaw jay istoryaam kan ni Mami ang disgrasya? Saan adengdenggen ni Mami? Taday talagong unget ti amunang aramiden. Pakabwisitan na amin, Daddy. Oray nagbasit labanag. Nagbiit nga agpudot ti ulo na. Ala, ingkan agbasa ka dagiti librom. Tasya kun ti agluto. Wan, Daddy. Agyamanak, Diyos ko. Tainispal na kami. Itipan nakadisgrasya mi kumaitay. Sasawamot dita. Di kakit agidan ta maturukan. Masapakan tumanin nga agpasada inton bigat. Jak agsardeng nga agyaman iti apo. Gapu iti panangispal na kada kami itay. Bakit? Dakkel abanag para kanyak dayjay. Ay nalakay no siya, nasakit pa'y lang ti ulok, iso maturukan. Taapay, anyamanan ti pagsaksakitan ti ulom. Dagiti babayadan kuryente, danong. Kanagbayad pa'y ni Joanna iti tuition na. Asino ti saan niya agsakit ti ulo na amang pampanunot kadagita? Gagangay dagitan, bakit? Apay pa'y lang nga panunutam. Kasta ti sungpat ti tao ngawan manaknakam na. Basta adda ni Apo Diyos iti biyag tayo. Awan ti dakkel, wano basit. Agtalak tayo lang kankwana. Awan gayam, Domingo inton bigat, mapantayo makimisa. Da kayo lang, ado ti aramidok. Agina nakakadimat, bakit?
Saan laday ta trabahom dito'y balay ti panpanunutam. Kasano kumaama ka inanaak, kat puro mat problema ti dumdumtang iti inaldaw. Sumurot kamot ngamin ang makimisa Agdengagak tulaangan iti misa di taradyo, mabalinin. Saan ka kadi nga agyaman iti Diyos, tas ibibiyagak pa'y? Asaan kami anairaman iti disgrasya na pasamak? Nag-thank you Lord kamutan. Apay aya, anya pa'y ti kayat mo ang aramido. Oo, pare. Imay kayo matgayam na kimisa. Wan pare. Awan samat ni kumare. Ay, nagbati. Adu ka no ti aramidan na. Isuadag iti anak ko langan ti insurot ko. Imbagan ka, takanayon ang makimisa ni bakat mo. Isupay ti mangipilit kanyak ang makimisa kami. Tanodad duma, masaduta. Ay, ni bakat ko. Ay, awan. Uray pilitak, di nalata kayat. Masayang laang kano ti oras na, dito'y simbaan. Nanang, dak dito'y. Day, si kamot gayam day ta anak ko. Naggapuan nyo. Napan ko man inala tay pensyon ko dita munisipyo. Agsakit ni tatang mo. Iso nga inraman ko mo nga inala di pensyon na. Agsakit ni tatang? Won, jak man amuta agul-ulaw ka now. Mapankuntuman bisita ni Jebalay. Kat umay kayo nga min Ay won, nabuya mi gayam IJTV di napasamak nga aksidente idinamidsan nga aldaw. Ay, nagswerte kayo lakit din. Kasaan kayo ang nairaman ijay nga aksidente anak ko. Wan nga rod nanang. Iso asaan mo asardang anti agkararag kanihapo Diyos anak ko. Nang nangruna da ito'y aklase ti trabaho. Nagdelikado launay. Nanang. Ni, siya kung ti sumarunong agpila, nanang. Aglugan kan dita sangwanan. Ay, sige man nga ron anak ko. Nasaya at tada da ito'y jeep mo apagluganak nga agawid. Kasangsangpet mo pa'y laang manipod eskwelaan. Agsuksukat ka manan, Joanna. Saan kan arumor dito balay? Kunadi dadi, agsukata ka no. Mapan mi pasyaran da tatang kananang. Tagsakit ka no ni tatang. Isurot mo amin ng ubing. Kaya't naman ti sumurot. Agbati ko man ni Joanna, tapno adda kadwak nga agluto. Diyak kaya tiyagbati. Kakaiso na nga italaang manan ang makitag dalulong kun lola. Mangan kami ni Jayan da nanang. Uray saan kan ngagluto? Yawidan da kanto iti kanam. Ay saan? Nagkunakan ka ayawi dandak. Kabailak ti agluto iti kanak. Agsakit tumanan ti ulom. Mapan kayukit din. Amang ano kaya't mo mati sumurot? Ay saan? Agbati ak. Tilan tumanan ibagbaga di nanang mo. Bisitaan mi pa'y ni tatang. Agurigor lang bisitain niya. Unang mula no seryoso unay ti sakit na. Kumusta ka, tatang? Medyo agulaw aklaan. Nagtumara ko ni ti agas. Mayat tao ninton madamdama. Wan, tani, simurot dagiti apo kuyo. Umayda ka numat umiliw. Hagid idaak, kanagbasbasak iti Biblia. Kabalam ka din ti bumangon? Kabailak matayin. Ewan gayam anak, nadamag ka o jay napasama ka disgrasya. Talaga man ang nga si ti Diyos, ta saan kayo ang nairaman. Wan nga rod, tatang. Kahit makimismisa kayo kadimot laang, Wan, tatang, di Domingo. nasayat mo kasta. Ado dagiti banag anas kay na pagyamanan tayo kini Apo Diyos. Pudno dayta, tatang. Sinaruanak ni lola ang nagluto, mami. Kat, anya kumaita. Kasta una yaragsak mo. Tanakasursuro Ay, mataktak lang ti oras ko no surwan ka. Sapay nagrigat ka surwan. Saan mo't Nung narigat ka masurwan. Apay ngay nga rod ang nangangato dagiti grades ko. Ay, sus. Panagbabayad man gaya man iti tuition. Ha! Nagado a problema. Saan ka kadi amaragsakan ang nangato dagiti grades ko, mami? Jay babayadan ti pakadanagak, Joanna. Ni daddy nga rodan, ti pangipakita iti card ko. Wan, tapno am muna ang panagbabayad manan. Ay no, biyag aya.
Nagngangaton dagiti grades mo, Joanna. Kita am di grade ko iti chemistry, Daddy. Amom, talo kami lang iti klase mo yan nakapasa. Siyak ti ka nga tuwan iti grade na. Awan makunaken ka, anak. Naglaing ka talaga. Agpirmakan to inton madamdama, di tabangir na ha. Ha? Saan ka di arumbang ani mamim ti agpirma? Saan mo't nga interesado ni Mami amang kita iti card ko? Jelat tamot babayadak ti bagbagana. Ipakitam pa'y kankwana aday to'y card mo. Sikan ti mang ipakita kan kwa na, Daddy. Sige, ipakitak inton madamdama. Sakbay kami amaturog. Barang kayat na, nga isunti agpirma. Ay, nabambanugak manen anag malum. Jakpay nalpas jay lalabaak. At damot nga min jay washing machine. Ay nadinak man isuro. Nagnginan to manen ti babayadan iti kuryente. Ag washing machine akit den. Dahil tala babayadan ti pampanunutam. Kitaam ka no dahil to'y card ni Joanna. Ay, sikanti mang kita. Apay payla ang anasken nga ipakitam kanya. Nagngangato dagiti grades na. Saan ka kadi amaragsakan? Manmano dagiti agtutubo ita, aseryoso iti panagadalda. Agdiskitar kakit di iti pagtuition na. Adda ka si ti Diyos kada tayo. Daytaket ti kanayon mo arason, iso apasaray maawanan tayo. Anya mawawanan nga ibagbagam. At dalat tamat uray kaskasano. Saan tayong agbisin? Bindisyon day ta ni Apo Diyos kada tayo. Agtal na ka man? Di mo nga minam mo ang mga presyar kadagiti babasit abanag nga adda iti biyag mo. Tadagiti problema ti pampanunutam. Basitlat ta ti mapaspasadaan ita, pare. Rumigirigat at talagang ti panagbiag. Saan mo nga minapanunutan ti kasta? Tapno saan anarigat? Imbagkan ka, takaslawan problema. Wen, taintalak kun iti Apo ti amin. Di ka man, pare. Punungat Nagado ti panubok iti biyag ko. Nabalak. Taamok asa anak ngagmaymaysa. Tultulungan nak ti Apo. Bilibak iti day tapamatin, pare. Anya nga iti pagmamaayan ti biyag ko. Awan ti Diyos iti biyag ko. Ken, amo mo ti ugali ni misis ko. Di pala nagbaliw? Ay, ti maron sapay ti kinaungat na. Ay, no awan ni Apo Diyos asarikadkad ko. Awanan nabayagan si Moko ak. Talaga bilibakan ka, pare. Payman, tuladen ka mamay. Joanna! Mami! Awagam ni dadim daras magawit marigatan umangas. Wen, awagak ni Daddy. Hello? Daddy, agawid kan! Itamot lang! Madama nga agpaspasada. Apay haya? Ni Mami! Marigatan nga umangas! Kulak numataya, kulak ay. Inexamin da kan dagiti doktor dito ospital. Normal mo't kano amin a vital signs mo. Aping arod ajak makaangas. Akas laaglami isti intero abagik. Nagpanic attack ka kano. Kunak namin kan ka, aliklikam ti ma-stress. Oh, kita man day ta napasamakan ka. Intaray da kan dito ospital. Nagado ngamin ti pampanunutag lakay. Kat asino ko mati awan problema na. Anong no kanayon mo a panunutan dagita a problema? Sikamot lang ti agsagaba. Hindi mo ngamin kayat kat apadasan ti ibagbagakan ka. Anyangay kumaday na. Agtalag ka kani Apo Diyos. Lukatam dagita matam. Tapno makitam dagiti milagro. Ngar aramidan na itibiyag tayo. Siya ka. Inlisinak iti disgrasya. Nimat Joanna. Pudno adakal ti babayadan iti tuition na. Angam na lang di anak ta. Saan ka di abindisyon amin dagita itibiyag tayo? Anya ti rumbang aramitan. Agtalag, kan agyaman ka iti Diyos. Sikan tumat ngamin. Puro ka reklamo. Ay, gapo iti kapapanunot mo iti problema. Saan mo na makita dagiti bindisyon a sumangbay kan ka?
Kumusta kan, anak ko? Nana, Kasta unay adanag mi kininanang mo, dinaamuan may na ospital ka. mayaten tatang, nanang. Agyaman na, tayo may dak binisita. Ay, kumusta kayong tatang? Naimbag kayo ka din? Wen, sana ko na maululaw. Ay, napasensya kayong tatang. Ta saan kayo man laang anabisita, idinagsakit kayo. Maawatan ka. Amaw nga do ti aramidem. Ay, masapul asa anak kanuunay ang ma-stress. Dahil ti balakad ti doktor. Di ngamin kanu nakaro pa nagpampanunot ko. Tiga po ti panagnervyos ko. Ay na, anak ko. Saan ka ngamin unay nga agpampanunot Pero dyan na laang day tati ulom. Dahil tamot ti ko na nila kay kuna ng sursurwak kanu ti agrelax. Nasingpat nila kay mo. Naanaws kan nagagayt. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagam. Basta aramidem latta ti pagrebengam. Ado ti bendisyon ti Diyos kada tayo ngam di tayo makita. Lukatan tayo dagiti mata tayo, tapno makita tayo dagiti a bendisyon. Basit man wenno dakkel a banag. Papagayam ditan ti nagibusan ti maysapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.